Acara ini disponsori oleh Pamirsa vaksin BUMN sanepina ke pengkupan pantaraning PT Bio Farma, Baylor College of Medicine, saha Ejmen, rahu mangkin keuningin kantun ngelaksanayang uji klinik undagan pinihuntat, saking Badan Pengawas Obat dan Makanan BEOM RI. Kepala BPOM RI Penny Kalukito wedaring konferensi pers kick-off uji klinik fase ketiga vaksin BUMN antuk Ambaralaya ring Jakarta keketus saking kantor berita antara Mausang yening BPOM sampun nyelehin panglimbakan vaksin BUMN ngawit saking fasilitas produksi kantos pawigunan vaksin sanes sampun negepin standar prosedur good manufacturing practice utawi tata cara produksi anutin ugar-ugar. Ringgalah inucap taler peneliti utama Center Semarang Fakultas Kedokteran Universitas Diponegoro Undip, Dr. Yeti Mausang, fase uji klinik undagan pinih untat inucap nyarengang petang tali nanggu seket subjek antuk use plekutus kantos pitung dasa warse. Direktur Utama PT Bio Farma Honesti Basir Madwe Anceng, vaksin BUMN pacang moliang EUA ring Juli warse kali-tali kali likur. Rite pengan mangkin pai ketandani kanton nabdabin indik kuentenan produksi 100 kali dasa yuta dosis warse anut ring pabuat keramel. Sekadika uningin vaksin BUMN ngawi gunayang platform protein rekombinan subunit. Bali pos nguningayang.